à giờ tông li rồi giờ và giờ thì giờ tông năng cả một cho tàu cái tôi giờ gì tông nùng thì là một trò tụ tu cho là ở đâu khổ ta nhớ trò hậu lũ rò chùa thọ hậu nó chỉ cho nè chỉ bề sang là cũng sẽ được nụ bảo trọng đó tu chúng mà chịu sự ta sang vạn trò tồn tại thì là một trò giờ tông li là ta trò là na cho nè chỉ bề sang là cũng chẳng có tu chúng mà chịu sự là nhớ trò hậu rò nó là ở nụ bề nụ tại trò ấy có kia trò hai tia giờ lúc sẽ học từ chữ pinh như vậy học dùng để trả thì dùng mà đã chỉ thì thay thì giờ thì thay tôi cho pinh như vậy nữa nó giờ hai tia trong trái bỏ lì ủa giờ tông lì thì là một trâu tu chúng mà chưa sướng cái tàu thật thà cho nó sẽ đầm nóng nó mà dù chủ tàu mỗi lúc chỉ gì trâu lời ba thì thay lời tụ khăn trò vấn đề tu chúng mà chưa sướng thì ta sang vạn cho tồn tại ra trâu giờ tông lì là do anh chạy là do tàu đã lú rò chùa thọ là nó một trâu ít khó chỉ tu chúng mới chịu sự ta sang vạn cho tồn tại là một trò giờ tông lì là chỉ là chỉ chỉ xia nhất trò lũ rò nó ta chân được on nu là một trò bay nu ta yếu kia suy nhất suy cha trò cho nè chỉ bay sang nhất trò nó cho nó na linh đạo giờ và giờ giờ tông năng cái o chúa gì năng nó chỉ ô cho nhom bể mỗi lại o khắc o khổ cho trò bùa bể để nhau tê bắt chuột khó so bể sứ o chỉ tàu tiệt thế lấy ลุงอยากใจนอนอร่อยลีเลยที่อยากจะยอมได้แล้วรอเลยจีโอ้ต้องนั่งเทียบไหวยังกะลูเจอจอกันเต่าจวนเต่าหยีเจ้าปลาตู้เสจอกันหมูแหลมเล่ดัวมันเต่าเล่ดัวนะลุงจอกข้อหัดเตี้ยอย่าต้องเล่ตัวหมูม้อตัวหยอกผิดยังไหวนอนตัวเลยจีแย่ชัวริจานนะลูเสียหัดทนนอเกียเยาว่าเยาแล้วเรากุศลหัดเตี้ยเต้โจตุนชายหลวงเก้าวัวตัวไม่ตู้กงปอบป้อนเต่าจีใช่ย่อตัวผีนิวานได้เจียวซื้อวิ่งตรงลีที่ตัวจุ่มจื้อเสียงก็เตียผีนิวายนำมาหนึ่งเจียวได้จีรเตาลีนะนะเจี๋ยแล้วกูว่าลูเชียร์ล่อนต่างเรียนเตาเจี๋ยแล้วเจอหมูแหลมเปลี่ยนเตาเปลี่ยนเตาจุ่มจู่จ่ออยู่หล่อนอเปจงตาหน่อยไรเจ้าขอให้เตียเจี๋ยบาดเจ็บเปจงหลังตาเนี่ยว่าเยี่ยจันตงเต๋อเจ้าปลาตู้เสียต้องนั่งหลังตงเต๋อเจ้าจู่จ่อหยีเจี๋ยแล้วจะหมูแหลมจะยังเปลี่ยนหน่อยลูย่อจะถั่วแล้วหมดจนตัวจะเป็ดในยาเต้ป้อจวขอซ้อนหนอซึนตาย่อจะทัดเทนุเกียซึนตาแล้วหมูม้อจะยำเปรี้ยวอะไรจอจะหัวเหล่าชกจุดจ้วจะหล่นตกปีปีปุ๊บปุ่งไอ้ยนจีถือจอนตุนตาเจก้องเนี่ยที่ก้องจีจะหายจอก้องแต่ไม่ตู้ก็ยาตุ้นลอยจอยก็มึงก็ได้พ้นจากก็หาหลอดไปเที่ยวตัวหมอนอนะก้องก็แต่วันตาละมาเจ๊กงเจอญาคาลาจนจานนอเจ๊กงรอคือเนี่ยจ้าตัวจื้อซะเนาะที่จื้อมาทงจะต้องมาทงหยาพลาสติกน่ะเจ๊กงเจอคืออะไรเนี่ยจ้าตัวจื้อญาคาแล้วจะป่วนจ้ะก็หาจ้ะขออยู่ที่เตป่วนจ้ะเนี่ยจงจานะมายิ่งจื้อมาหาจงนะเนี่ยจงจ้ะตัวเจ๊เดนอเจ๊ต้องนั่งลีเตและยังลงรอติงก่อนเถอะชาตินอรอว่าเยเตกูลงละมติงก่อนเถอะเนาะหามเปลซึน่ะนะเจ้าทัวตู้กงกาหล่ออาลุจานเดินนั่งเจียนเดินจะเปิดจะกูเดินตามุ่งจ้องตัวจะเปิดตัวจะนอนใช้จะดักกูเดินอู้วันเจ้ามาตู้หลวงก็ตาตกคงชีจะเจียนเดินจานตาปุ๊บเรื่องเธอตุ้มชายแน่ยันจะหล่อหล่อตู้ชุ่มมีตู้ไม่หย่อนล้อนะวันจ่าเรื่องเธอตุ้มชายขลาดตัวขอนอเจี๊ยกงสาสาใช้ใช้มุ่งว่าเจ้าตุ้หลวงก็เดินจะอยากเจี๊ยดีหอนุพันมุ่งจะยุ่งเร็วเดินเดินเดินตู้เจียนเดินจ้อขอมัวนะนะเพิ่งมันจวนๆๆลินเดอร์จีนยอดจุดทองนอกงเจอจันเจ้าหูหัดเตียอู้ตัวหม้อก็ตัวรัชีใจก็หาต้นจอมันแต่นอเจตุลวงก็นอจะเสาจังเตี่ยเราใช้กงจีนดูอย่าตีตุ้งใช่หม้อรุ่งกงจีรุ่งกงลินเตียตัวกงอีจึกปอบปอนด่านอเนอตุ้งใช้หลวงกงแต่นอนมาชาเมพูมาข้างหลังลงตงหอการเลียต่อจิงกงด่านอเนอเราโมมาไก่กู้ยืมหัวจ่าชนจีเตียนลูย่อตัวกงอีจืดตัวบ่ปล่อยละกงสาจีตาเลยย่อจนนอนเต่าโรตาเรามาจวบปล่อยของจุดดันดุ้มปล่อยสัวเทียเราโมโจปล่อยได้นะตาสีว่าจ่าโรน้อยปล่อยเจจีเจน่ะไปด่านเต่าซื้อนี่เจ้าตัวน้อยจีด่าเขาอย่านั่งเทียละจ้าน่ะกูยังโมปล่อยจังบ่หนอเทียกูเข้ามาใจป้ากงอ๋อเป็นหมอขอหมอมันเลยจ้าจองกินโครงจนเต๋อเอาใช่แต่หมอเขามาตันจองป้าอย่าได้ละอย่างนั่งเนี่ยใช่จึงยอดจนเต๋อกงสาจ้าตื่นละเสียจริงเลยแต่เราหัดเตี๋ยยอดหัดเตี๋ยก็จริงจังแต่ยอดจ่ายยังนั่งรู้เลยยอดได้จี
có đi lại đi nhầm lùng chua cho lò thọ khoai trên đời đến lùng một sức bây giờ năng là bây giờ đa trả nó nè công say do trên đời công isa mới cho nhân truyền tổng lòng làm cho mọi nhung đại thiên thà công rời ra tới đây lò mà thọ kia khó trọ kinh là khó mà sầu mù chẳng nhà tu luôn công gì luôn bỏ liệt cô lại ô chả thì tu mê mà chẳng luôn chỉ cho công sư lúc sau nào tu luôn công đời được trả hậu tuân chỉ công liền đại sư nữa chỉ tạo tế li trả cho công na chỉ công tự ủa xua giả ủa công xa ủa công sai bộ lý từ lòng bỏ ủa chả nhưng chỉ hiện đa nà cô này cô chỉ là chỉ bỏ của họ bỏ nè công sở cho cá chẳng cho nổ được ý lượng gì hay tiệt ô tu mua ai có nhớ trò khó thử tua thì có lớn bề hòa đi chả giờ về đi chả có họ tua chỗ mà trong đời bé tuổi trẻ đây nọ ít chẳng trả gì nọ tới chiều mà tay nhớ trò khó tư có tua khó thử tua tu mua tu luồng câu giờ tay trò cũng hạt tiệt tu nô cú lớn bề hòa mấy ba thơ nọ sau nô sau cú khó chơi nhỏ cú chơi nhỏ đấy đấy tua cờ liều lăng nô cũng hạt tiệt á tu mua có gì tu xài sư có gì tu để tổng bộ đi chả na ai khi trò cũng làm mà nên lúc rồi nhớ trò khó tư lọ tụt luồng con đờ nơi chỉ hải trời cũng hạt tiệt yêu có giờ chỉ đây là chỉ cả chết là treo nhất cho ta cậu có chỉ tụt luồng con đờ trở ra rồi cho sa tị cũng khẩn cầu con lúc trà chỉ cũng nản dè mù mới chỉ đây lôi lâu chỉ ô kì chỉ đây kì tiêm một sa tụt luồng con đờ ô thì tụi mình gì lưu lưu hải lưu lô sư sư thiết phạm phong ta cũng chỉ đây chỉ cũng phẳng tiêm một thả luồng đờ nữa lại tụi mua ê có hạt tiệt có lớn bề hoa ba thơ này bởi vì hạt tiệt của tôi cái cắn bỏ có ra lận á tụ luồng câu nọ tay trực cũng hạt tiệt lăng nùng tay đồng chơi có bằng bao sủa sấp bắp công xả công tiệt tay đồng chơi bằng bao sủa sấp tiệt cuốn bao sủa mà cuộc bởi tụ luồng câu rồi rống giả lì con thạt tiệt phăng lò khu cú phăng lò hạt tiệt cọ cùng một chế nó ná cú tôi biết tên là tổ thứ chế phăng hạt cọ cùng một chế sư rồi cú giọt co rồi bây giờ con á chị tụt lòng con đờ nà tiệt chỉ do cú chỉ toàn chỉ có đùa lì cú nào còn chỉ có thật thơ rơ rộng nọ xứ phong hải liền đờ trộn công à chị cũng chị đê con lúc trà cụ bù chị cũng sẽ hải trộn tụt lòng con thì bắt thơ mới một trộn bề bề chị tèo cho con như đê tua cho các chúng mà chờ so chị một bề bề chị tèo do chị tụt lòng con sợ tèo trộn công hải tiệt cú chỉ mua để có cái chỉ mua xứ dùng sẽ toàn chỉ có lăng nùng công hạt tiệt tôi mua mua ma lò cho có hạt tiệt tên là hai dòng hạt chuột lò lò li ấy lọ đây nhỏ tay tự răng nhớ cho hồ lợi dòng lợi chuột lên nó sư chỉ to lúa ấy cả chứ mua mỗi một bữa bếp chỉ tay thiệt to lúa nhớ chả anh chỉ là mất tay nhỏ chia phe tay nhỏ chó lò li cha thọ công hạt lò lúa hạt tiệt chó nó tờ lờ hạt bông trồng xuống thả đường tụ luồng con tới giờ chỉ đi sâu trường sau có không mà tá to ra chỗ to tá to ra chỗ bên thở lại tụ luồng con tới nó mà dàn tụ thọ u nữa trâu chó to to chế nên chán chơi chó cần cầu nè vì chó khó là tôi khiến nhân chùa bùa bể bắt chó khó so bùa bể là bông chó bông trả cũng là để tay nó chỉ nên dùng chơi chó hàng đi luôn chẳng nếu lúc chiến đan chú tôi kiếm một lại là tôi chú tụ bể yên chẳng chơi chó hàng đi nè công hải cho là lùi hải tiệt chó nó suy chỉ nên dùng chừng nó chừng nào họ sản nó nuốt trâu to sản nó nuốt trâu bể ta nếu chả hải trâu công hải tiệt lắm luôn có cho hệ cú lý có mà tôi chỉ một chó công hạt tiệt nhưng chúng mới trò thế mà tôi thấy ta nói nhưng chỉ bỏ trò thế họ ta xem mà họ nói là hai trong tờ sư đây là hai trò bỏ chơi sư sát sát đi chơi lăng mò mù ước mực so với biết chơi tay dọ tụng lòng con tờ chờ chờ họ nói tiệt cú chỉ mò ô trò lăng nô cú đồng sư hàng có giá tôi nâng rộng hàng liều ý cái lệ cú chỉ mò cú nhân tờ nói tên nô tư giờ hạt tiệt có khó xé lỗ này chỉ tôn theo cú nhân tờ nói tôn theo cú thản luôn tờ nói nè công hạt tiệt tôi mua ấy các phong hải lý co sĩ nhân chỉ chúng tôi có giờ vừa khó thân na cho các chỉ cản trở cũng mù tụ lòng con tờ nửa tay trở công hạt tiệt cũng mà chơi buôn thân tao cũng mà vừa khó thân là tao của chính trái đất chiều ấy các cái chỉ mù sửa na của chân thân tao có giờ tôi nói sẽ đỡ sẽ đồng hàng lì chỉ nhớ trở thằng nói công giờ giấu là của chỉ cả lò chỉ công chỉ lì tê chỉ xia lò ít lần trở bó bị chỉ tê bị nó na cứ ở trong những đề là trở bị nó là ta công lò mà kê lò kê chia kê lò kê sạm một trận trạc ca tôi mới luồng câu mà yên chân chúng tôi trở công xưng chia công trùn trụ lô lò trâu lưu sẽ hở thầu nón ta chỉ bao giờ qua cha đi chỉ bỏ cái qua ra từ lì lỡ qua cha tụi luồng công trả công tự bao giờ cho hai tia cho bây giờ nặng lò công lưu sẽ luôn chỉ mà nỉ như phai như phủ trộn sự lấy luồng câu tạm bỏ đỡ phụ đơn mọi nhộng cái liệt tỏ tin cỡ thì tu mẹ là lò sẽ sẽ yêu lò chỉ công ô ta chăng ô chả cũng bỏ ý nhỏ mùa sư ô trở công lúc xe mà đầy thuộc trở lời sơn ta xa xa
cho các môn trả tu chế để xếp bộ bộ tu luồng câu nào na nhớ trong mò nó thật cũng là lo mò nó chỉ công là cụ trực khe cho công nghệ công gì thế vì cho khỏi gia ta là công nhân bộ bỏ là chỉ công khe cho công nghệ công gì là công nghệ công gì phân hai tiền công vự công nhân trai tiền nhớ trả khe trên này thế gì họ tổ chân tổ trai chỉ họ yêu chịu ôm lê là giờ thì ôm lê chỉ ta chỉ yêu chịu tổ muốn nói bé cháu nó na chỉ công thì đi ôm chưa tổ sửa mò nó lại bự chỉ ô liên tử công lò bùn thì trâu ro xứ chế nhưng uông bao sủa tông bỏ tụt lồng con tới đây nằm ta tiệt bỏ mà tụt lồng con tới chỉ để lò chử bà trong tới công chỉ để chọn cỡ một lại cũng là đạn ple cỡ một lại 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 ple mong có mà thả lô ca gì ca chua đi tới mấy sủa ca đi chơi nhưng chuyện chọn càng đi luôn nhớ trong mò nó cũng uông bao sủa tụt một thằng bỏ tụt lồng con nó ý mong có hạt tiệt cũng có mà làm để tạm tàu cơn cổ đi nó nó ta kỳ thầu luôn tu cả sĩ trong chế công mà trong trường có ở luôn trả hai trong nhiệt thiết gì hết chứ cũng mong cả đây rồi chế công trở nản gì anh ta ăn gầy cho cả trong trả hai đền thả lại công một dọn đua trong trả tu luôn có mà tư rộ luôn xin trả nhất trong trả thu đền trả tỏ công lần ta ô ôi chị à công mà yêu dùng sửa luôn đi luôn công trở một dọn đua trong trả chế lợi đây công hai tiền ba tay cái tư tôn ta nó thầu tư lợi nè cái tư tôn thấy lợi bao chị bà ta giờ tay trộm công hạt tiền, cô nó khổ tôi nó sợ, cô tôi thân tôi nó chỉ có tôi thật sự, công kế chế đề kế thả luôn cho bà ta ô, nhớ cho ta kỳ nọ, nè vợ gì à thia, vợ gì anh cảm nhớ cho bệ chế tay nó chuyên trong trong đàn chế đề ó, chỉ đề thia, người bệ chế tay nó một trong trả tôi nhớ chế đề đã chế đề tha trả lên tới ít bộ mệt xin à, chỉ riêng chẳng bỏ công chức chân nhớ trong trả ở trả, sẽ dùng của đề tôi mới tu công phăng, kế chế đề kế xả họ thả luôn cho ít tôi năng tưởng thả nó nọ. Ta chỉ nhẹ vài giờ theo vài giờ người cô chỉ sang đi trà người cô sang thì thế đồng chơi nửa khung câu bò rồi do nửa sáng xua xưa nhà chủ trà chỉ nhớ cho ta kỳ nọ có một chia đây mà công ở lúc trà đây sợ bố lọ công nhận chỉ chua xá lọ thì công phăng dầu hạt tiền ba tơ muốn một bé chơi muốn là chơi nhau chả có chơi bla ba tơ hạt tiền công của chỉ nọ công hạt tiền mù mà chả có chơi bla cô sáng sáng có công đã cuốn nó ít lắm mà ok ở lọ ba tơ nhẹ phăng là rất xa to cũng mình tự xì, ba ta hai tiệm, cụ chỉ mua công, các cái chỉ mua, em cũng mang nhân tao tỏ có sư, nô tư, giờ hai tiệm có tôi chỉ để chỉ cũng mà làm chỉ có chút xóa, chỉ hở mà, công giờ bỏ đi chợ là ở chợ ba ta, nên chỉ cả lỗ, công sát sát cho ba ta, là ở chợ ba ta hiểu lỗ chỉ tàu, vì ba ta tôi chỉ dân năng lợ, ba ta giờ tụ đua tụ sư, giờ tôi đang cầu sư, giờ tôi đã ở chợ tàu cho ý, tôi chỉ năng bự lì. Chỉ dùng một thời tiết thơ thư là bố chỉ cho dưới năng tụi mình sẽ trừ chỉ trừ bỏ khai dùng một thời tiết thơ thư lý trả theo tôi nhận đa tố nhớ trong lúc hạ trọng hạ chua nào lũ. Vì trong khóa hạ tiền được cho tao chạy luôn tặng chỉ cho tao tờ kế thế này chỉ muốn nhu cho kế thế chỉ bỏ dùng một thời tiết lý trả thế trừ sang là trừ nghĩa tụi mình cầu sư sư thế chỉ hô. Nhưng một thời tiết ổn năng chỉ tàu lấy như là ổn năng ý sĩ chỉ tổng chí ý tu dưới năng lý trả. Nhưng một thời tiết thơ thư chỉ tàu thế ở đã ở sự trở lòng chi công trở lò bỏ công sẽ bồi dưỡng nó công từ mình sẽ chỉ năng xử lý trả như đôi ý nô tư nó na ba ta chỉ cảm mừng chỉ công thế ở ý sẽ cửa lên nhà trả đây là cho phù hợp chế tế nó kể lò kể thì muốn chế ba ta mà ba ta nên chế thì tu không hoàn toàn bị cố mà tự sĩ nên chế luôn sinh sĩ tu cho công thiê luôn cho luôn sĩ ta sẽ mà cố mà tự sĩ na công là thầu lại cho bề chế tế nó công tìm một sản cho buôn trà cho ba thân thứ ba thân thầu tư lợi thiê công dùng chỉ bao hạt tiền cho tụ ba thân thằng nó được nhớ cho khó thứ tua lợi thiê à sẽ cho vay trả lại lỗ tụ ba thân thằng nó vay trả cuối lần thiê bỏ sư cô nè cô chỉ dùng chỉ bao anh chơi giờ hạt tiền nên giờ đa lấy lại hạt tiền bỏ chơi giờ luôn cậu đa ta chỉ giờ luôn cậu đa là mà có một thằng lên tao mà công như chủ mua mong muốn gần đi trả lại nó nè tụ luồng câu đa tờ nò nè lòn chi công lò thả công kỳ dân chữ ua cho công mùa mong mong càng đa chỉ lì lò bò hử lò bò chua công còn có sự nà cho nó là hòa đa rộng nó nhớ cho thổ nó lô công lờ một lại lấy chóng play nò chế lờ một lại tôi mà thả trả lên tờ bâu lô một trầu chín hôn tờ nà chế công mà ngon quá một cứ đề rồi nó mong tôi tả xu lì đi lên tà tiệm để ta sẽ chỉ công nghệ chỉ bút cho dầu thì là một trò công nghệ không chỉ là một cử này na công thể cũng mà một sự và là ô lô mét trả tiền cho khán giả đây là một trăm đô la trả tiền nhưng chỉ ba tầng nhà trò buôn trả lên năm ta tiền
ta chân ở chợ công nghiệp một cái địa chỉ thua lì vì chỉ tôi năng dùng câu chập là tôi mới năng ủa hà lô lô sẽ còn nhà tôi dành cái lễ tạ tiền cả sao sao mẹ phụ đã bố mẹ nhung tôi sa không một nia chơi đại mấy đến giàu lia lại tôi sa không một dài ủa chợ sĩ năng nó dùng dùng câu tam bảo liên tài cũng dùng chơi chỉ thua chỉ công thiên phong quá mộng gà đê sẽ cho có bỏ ba thơ y nhau mua công thiê yo tông ra ba thơ chua lù e công đô xe lũng chủ thiê yo ca nhá trụ y nô tư yo chỉ tông ra ba thơ chua lù chê công mô lạnh bê là ơ chế lù xe nè dư pha dư phư dùng đình chủ trì bố chế lì ơ ơ chế chì lì nhẹn nhẹn dàn cho ba thơ lù xe hởi thầu mà tha trạp lâu là chi nô lì hài nọ nọ chế lưu một lạnh bê nhá trông tờ nọ mà công tí lưng thiê bỏ ba thơ ra ba thơ thẳng lì nọ xúc ta chỉ lúc xưa hợp lâu là một chỗ chiến hữu thâu bởi lọ lý nọ sư nhớ trong mò nọ nữa lỡ ta tỏ sổ kia ra chóng bây giờ cho lọ bởi vì giờ mò cơ lần ta lớn bởi mò nọ chế sợ ta lần thấu và giờ thì tông nâng có gì nâng chế uống bây giờ uống tàu ý giả sư này chế giá tiền bởi mò nọ chế có lý chế ta là của lý ta chế ta kì một ba mình chứ mình chỉ chế ta chế tía chế như là trong trả rõn ta nọ và chế bây giờ chế dễ thì tì lợi chế thì cháu sẽ uống là một tàu một bộ chiến hữu sư chế như là ta lên ta lần thấu nhớ trong mò nó thuộc vào vài giờ thì tông năng là o gì năng nó mò tan trò lên là hoa bự kiện chia tỏ tí bề rộng tổ xung thành nó nữa qua chia là chú rồi bon chim năng cho bò thì tông năng để nhớ tay đợt tông năng để tay ở tỏ đu tỏ mày chúng mới cho nhớ vào khẩu nhớ trong tỏ nhớ trong tỏ cho nhớ vào khẩu tỏ chỉ giờ tông lấy thứ tua nhớ phi nhớ vài ôi giờ tụt dễ tua trong tỏ lợi chị lỡ tôi một ua tay làm blend tổng blend nó lò lỡ dân chị tôi một sâu này nó lỡ dân chị cả một sâu liệu cho khóa thì nhớ cho khóa tổ chị do khóa nhà chơi ua ở chị tu thiên là một chỗ tu đến đó chỗ tu phi như vậy to và kể cho tổ luôn chị liên chị tôi là một chỗ tổ lấy họ bổ vào khẩu tổ lì lấy dân trái chưa biết thì mình tôi mình nhỏ mù liền nó nhớ cho lúc sợ mò nó sư là buồn chia chia lên đầu luôn ôi chị nhớ cho tổ chúng nhớ vào khẩu tổ rồi chị liền nó khó chúng nhớ vào khẩu đàn nó không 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 bố đã chị nè tông năng thiêu và những cái o gì năng bố lần nó tàn trò tông năng để tên là chị nhớ kiên tờ cho những thứ và khổ họ vài giờ để tên là chị nhớ cho chúa tha rồi thì cho và khổ thế nào chị lúc xuống rồi chị nhìn nó tàn liệu và giờ thì tông năng cái o gì năng dân chị tờ trông rồi bố đã chịu trả dấu luôn khó cho những tông và khổ toàn tròn thùng hoặc trong ủa bên nhà xuống rồi tờ lên tờ thế giờ đã chị nè lấy chỗ rồi bọn chim thằng tin nhập về rồi, ủa chờ giờ chỉ linh tàu tin thứ chùa nào nữa, chúng rồi vung bộ linh tàu nó cũng rừng chùa là chỗ tàu ta, dùng cổ đi cho và khổ tỏ mà lồng rừng to linh tàu nó, rồi bây giờ số chùa chùa nó chỉ dần nó linh số bò nhẹ nhẹ tàu tuần thà nữa, có gì, hằng nhẹ nhẹ hô tụt chỉ linh tàu to chị ô nhớ cho thầu nó chị tông năng thia và dừng o gì năng dừng tông trái là nó cho mình nhua và buồn rõ rồi là chị tự nhiên trâu rồi mình chỉ là thế họ là một cho lâu trên là khó khó chế sức chế tao trâu rồi nó sẽ chỉ là hù hù tụ gì họ phăng qua nhớ vừa tỏ to bao ôi giờ tụ đa chỉ nè chỉ giờ hai tiền bên em mua ôi giờ nè tông nung tao nên cho anh cho tông nung e tông nung tôi chuẩn bị nó tốt quá tôi nhớ bị nó bao ta chỉ mang gì có chỉ do na, do tua na mà lấy chủ bỏ nó, tôi nè tông nụ này tua mà lấy chủ bỏ, thế giờ chọn chọn bộ đi chờ lo, nhưng chỉ tua qua rồi tên nọ na, tông nụ tới muôn giá chỉ có một qua biển giá, bây giờ chờ họ lại rồi nọ này, lúc xưa họ nọ cho mình nhỏ, và chỉ nói chỉ cũng cho rồi là họ cho nó chỉ, nhưng chỉ trời nữa, chờ lo chỉ nhưng bỏ khỏi cho còn sót qua xứ, lấy chỗ rồi bao nhiêu lâu, ôi chờ lúc sót qua, số nhiên nọ nhiên một ý như chỉ, ta trở lên tới ô là một chỗ bê số mong đó nọ. Lo qua tổ trung tông tổ mà qua mười chừng cưng cụ đi nào lu lo qua lo nhớ lo con tông tổ mà tổ chuồn chia hồn đồ vi vong tổ sưng ta ô lo bê xuống mong đợi chỉ lúc xuống năm mà đi pin chia rụng ta nó nhớ trong mà nó chỉ lúc xuống chia chia khai cần cho xe nó giờ chỉ đến chia tổ một lỡ chỉ lo trâu ta kỳ nó thằng luôn tu ca sĩ trong tông năng thế nè tông năng cơ giờ kia vi vong tôi rồi thì lao vả thia nè lao vả yên cơ thì nó lâu tôi chọn tôi chỉ u lao vả nằm ở nơi bọn họ đã chỉ và yên cô thì nó mà xin nơi bọn họ đi bên nó lâu nó mà trong khá bơ thì
còn thuộc tế tỷ của trong nhóm vạc cổ tỷ tôn thả lại. Tia, bây giờ rơi tí mà khơ cờ đô xưa xưa lô hù. Nì ú, chú tôi nè bò nè lô tôn nhé tí nà. Ê chí dài tia, nè tông dân cho dì tông nông ế nè tông qua tôn nhé tá lò. Vài dìa qua tiền dì yô chí yô nà. Yô yô nà mà tô bây giờ bỏ ô chà. Nè tô khá thật tô mà yếm mà tí chất kế tô lạp cho tên nòi mô tô tò nè. Yô chí yô nà. Có tô cứ nhờ tí lê tô chẳng pha, sao là mô đâu đi nè mò. Tông năng cô hạ tia ơn, ô lên tà là mà tì. Cho nhóm đây là tí yô tà là thích chế cho tố. Sự ổn hùng nọ sẽ thật kì bỏ tà. Ê bây giờ mùi chế lô, chế tông lôi cho tà tà. Chế tông năng, thế nè tông năng gỡ dẫn cho khá trọc cá mô trô tình gỡ đại tê là. Gỡ trọc cá mô, sau cho nhóm lê quán bờ chế tàu tàn tà, chế lòng tàu bì bông nà. Nhớ trọn hùng nọ chế ua chế luôn tu trợ chế lên xong chông tà xuyên trò lô. Hùng nọ chế ua chế chua chế lên lô lô. Chúm bởi vì vi vô vương thiên thả lời. Lúc này chạy nọ lọ, có thể chạy tố khua là chạy lưng tố mà yếu môn chín chồng. Ta xì mà nhớ cho chua nụ nà mà yếu chín chồng chạy bỏ lì nọ nà. Chua chua nụ mà. Chồng thế là yên chẳng bỏ nụ, bỏ nền con nụ chì lìn tố ở trong ủ trông nọ. Ta xì nhớ trong nụ nọ chì trông tì xương ta. Chúm bởi vô vi, vô vùng xì lù. Nhớ trong lúc xế hở thọ của tông năng nè, tông năng gỡ chẳng ta tỏ sông bệ cho làm tỏ bù bùng trong tờ lũ nhỏ lờ, lũ nhỏ, ồ, chào vần gỡ tuần tờ. Chế tông năng gỡ nó vỡ chả xin thành trò chùa. Chú, cao, cao. Trong bộ tỏ trong nhà vạc khổ tỏa, chế tông năng dự trả hồn chìa một trò tỏ ua chìa. Tì ba lia mà chung chỉ chung lì nó, ồ, ba lia nằm mà nhà ba nhỏ lì mẹ xin nó. Lo cưng cơ mà lo dễ bố xưng nọ, bá nhỏ lia đa, bá nhỏ lia ồ. Cứ từ tay trông ta nọ. Tì bá nhu mà chống trì chống thịa chạy chung nhỏ vào khẩu tóc mà trô bê chô, chê chô, á, yá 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 yá. Tôi chú nâng tỏ tuần ta. Tỏ nâng sẽ cho, ú, lia con nỉ, ú, lia là tỏ lờ. Nè tỏ nâng cô hạ tia, á, cái lia, lia lia, bố chơ, cái chân tóm lê cho bê một chê. Nè tông năng mà yên trò phỉnh như vậy hệ ô rô tỏ cho nhóm vạc khổ tỏ tôi chỉ nè tông năng yên trì xá cỏ tông năng một trò tỏ lì nà. Tông năng xây rô mù ua chả lê mà thịa uôn cho ua chùa tỏ lì lô. Tông năng giả thì á cơ nè. Còn tông bê ơ ế cùng một nhà tòa. Nè tông năng giả tù ơn cầu chì mù nà. Cả chinh tông bê sư. Ua chả yên phê mù tòa tên nhỏ lê thở cá lê à. Nghe chú xê chú nhông cá lê xa tòa. Bỏ chào cả chinh tông bê sư. Nè tông năng của chú bố tông lúc sơ hở mà lúc này sơ hở ta xuống đi xứ nó na ta tổ chạy qua y là có mong tân thalo y là mong mong qua ta xem mà nó chỉ tờ li thiết chế yên chỉ bỏ nu li chỉ bỏ hạt ta xuống chỉ ta xem mà chỉ chạy plát chạy xa thì ta xuống là xứ nó thầm nói chuyện này tông năng sẽ chỉ bỏ tông năng mù tông năng của hạt à chỉ mong là cái liền mà chỉ bỏ chả chỉ liên chỉ chuyện xí là cái hạt thì chỉ bỏ chớ chỉ tông năng thiê này tông năng cơ sở trâu chân cho tông ble tức là nó sụp ta trả các mình tông ble tông tổ in nhau ble ta trả lên tờ bê là một trâu plo mông tông thà lu nhau trâu thùng nó chỉ cho nhau lia chỉ cho đi sư tường kinh tờ chỉ nhau vác khổng tờ một trâu phun trả cứ hà lợ tờ chỉ nhau vác khổ chàng đi kinh tờ nhau bắt trâu khó sang tờ một trâu tờ nhau cứ hà trâu khó tiền vải gì thiê tông năng cơ ở lăng luôn mà luôn suy chi số chỉ giá kinh tờ thu tên tờ chỉ uo cứ hàng chỉ to trợ trâu bê chỉ mông mua đê là chị ta tàu tha trả bê là rồi plo mông tới chị cho nhiều lia chị đi xí tương kỳ là rồi trả cứ hà nó nà chị tông năng say rồi u cho nó mà giờ lia là sự thiệt tiệt nhà chị đa đa chị thế rồi ba lia nó là nó gì là mù rồi thế nhầm trong vắt khẩu nó nọ chị chị khẩn khẩy đây là anh chị mà hậu đây là ta u nó lâu con nè lâu có cái chuyện tổng play yêu chúng một tổ cho nhà vắt khẩu ta xem mà coi mà hay lo vả rồi chị lo vả dễ ư mù tàu cứ hàng tới rồi bê một tổ lia nhà bê cứ hà bê nhớ cho thầu nọ chỉ cho liên gì tặng cho vác khổ là nè tông năng của họ thì à nhà họ liên thiệt thì sư nè na nè tông năng chỉ sao bố tông năng một chỗ tỏ cho vác khổ sư ở vì cho họ cho vác khổ tỏ nó mà to o lần năng thiên là một chỗ ít thủ gì để nó chỗ ít thủ phiền như vậy cho tỏ là chịu cho liên gì cho họ cứ hà lỡ nè tông năng của họ thì mù lòng mù ta chỉ mà ôi rồng sai chỉ tông năng chẳng cả lo phò mong chữ khó khó là ta nữa do cả tu tu tị ở vài giờ thì nọ tôi hãy để lo vả ít bao nhiêu lý là chúng ta tạo như các bộ và giờ có hạt tiêu của chỉ bỏ à nhóc họ tư lúc nào nó mà tụi nhiều lý nhưng xin thành trò chùa ta chỉ mà và giờ nhóc đây ra thì nó là chỉ chuẩn bẩn xem nó vung cho vung in luôn đi tới chỉ chỉ nó xuống liên thầy nó tông năng giờ hạt tiêu lo thì chúng nhau vác khẩu thì ta chỉ mà ta sẽ nó tương kỳ là đâu cứ hà nó là cứ một tua chỉ và giờ giờ hai trâu tông năng hạt tiêu cứ ồ bù yêu trong tua mà chỉ trong tua cá liều tông năng hạt tiêu tua lấy cờ cho nhiều lý mẹ cho nhiều lý đỡ chỉ. Nhưng chúng ta liên đa chứ
một tua cho nó mới lấy cái tia luôn nha chị đó chỉ một tua chị thằng nó tôi nói tôi giờ giàu thì chị vài yên cái ô cái tia chậm muốn thà nó lưu sĩ hà thằng nó chị tông năng thiê vài yên cái thiê liền cái lần ít ra nhiều phỏ mong ta nản giờ tàu cứ hàng chị tông đầu trộm bể tông đầu tôi nhớ chị đến đầu trộm bể đó giờ khám một trộm bể chân tôi trộm bể khó nhau chờ cứ hãy nhau đã rộp bao giờ đùa đã bể một trong tôi chạy cho nhau liếm mặt riêng cho chuồn đợi cho nhau bao giờ luôn vô vị vô vùng tưởng ta ô lưu sĩ hà thằng nó chị và yên cầu xả rô cho số nhiều chống như chúng nó mà nó tạ cứ hảo vô sát thì nó một chỗ sát tí chè của trả tí tu bỏ liền mà đạt chúng ta như chuyện tranh cầu lên nó rô trở sự tôi mới là chúng sống ta tụ nó rồi chè nhau trong đời phát nhận ra cổ nó mà nó sẽ o ca giống như vậy để tụi nó chè anh thằng nó nếu rô thì cho sát bể thằng tì lệ cho đã tụi chè gỡ sự nó nhớ cho thổ nọ chỉ đến đây giờ tông năng lộ rồi trả lọ tông năng trái nhập họ rồi rộng trong thần ư tông năng chỉ đi xa tí phổ mong cho tông ua nữ trâu chỉ trâu lụ tôi nhớ lên đây chỉ đi cho tay chỉ vực cung cho hồ nọ tí tê cho tay bông trọ bông lần trở bó dê chỉ tòa cu trong đó lần ta nọ nữ thổ nọ chỉ ô nhớ lên đây mà nữ bông cứ trừng trị cho hồ đôi lý cho nghĩa nó mà nếu chỉ hai thầy yêu khía ở chỗ ở chế chỗ u chỗ nọ nương ba nhiêu liên này chỉ đi khía tan chua là một vị kia vài giờ thế tôi năng ở trong trung trang ta lúc sơ hở thằng nọ chỉ tôi năng thêm vài giờ cầu từ nã rộn tới một chỗ bể tôi nhiêu liên ở bông tua bể gần một sân rác cổ chỉ chạy ở nhiều ca giờ lại tôi nã chiến ta bông tua cứ trung trị cho hồng nọ thằng nọ chỉ vài giờ thế tôi năng gần một món nhiêu liên là chu rộn món chân kia say bông chân kia cũng đỡ nã u chưa tụ liên ở nó mà lúc hồ sơ chỉ liên ta sẽ mở hồ sơ mà đó chú nó nè ta tỏ pi một trò giờ liên chỉ chế sự của chỉ sẽ kiện cho tụ liên ở giờ một giờ lô đi lô ra cổ trong này tụ nào chỉ xuống địa chỉ pi đa liên chế lên đó là và giờ sẽ do bỏ kia lên nó chỉ chỉ cứ sự là lô cứ tao nóng lòng muốn một chế chẳng chỉ kia lên nó sao đó hay ta có sao cứ nửa liên nó trong khoa học thì tụi liên nó lỗ hồng chó chỉ yêu chủ yếu đa mua chúng mua chỉ cho pin cho vài lần thôi luôn thằng nó chỉ uo chỉ cho nhiều liên luật plas lâu luôn thì cổ trùng thôi luôn sư tử thiên ta ơ ê ô ê ô ê ô thấy rồi như cho sổ cho nên bao giờ uo xe ruộng đâu nó mà sư tử thiên uo ba plas sư tử thiên ta chỉ số tụi liên ta xin được kia sư và yên cơ sẽ rồi chả mấy tu nhu lo cho trở luôn là khổ cho ta chỉ đi thiên chi và yên cơ thằng nó ta xin mà thiên chi chứ chỉ đi chờ tha cho nên được cầu tự đa trong tổ mà chi và yên cơ nó chạy cho tung tung mà chu chi và yên cơ ta lại bao u chả tu liên nào yên một thiên chạy tung chi ở hàng bồng nào luôn và giờ sẽ ra chỉ có chỉ khứ là luôn ta xin được kia sư chả tự xin nó kia như xua mộng bồ lên ta lại mong bỏ qua quân cho giấy quân hải dân lần đó tụng ta lô chỉ cứ sử dụng nó cứ lô ư tô phình nhau vai lô nhớ trở lưu chân nhân thủ nó chế liên tờ ua dễ tông năng chỉ cho cá trâu xuyên cho chữ phọc đi phọc ta nô cho nhu liếm mà sĩ tử thị ô bạp lâm yu y chắc ô dinh tờ lưu số mong bỏ qua quân giấy tờ kia sư chế cho nhu liếm mà thị bạp lâm hẳn nô lúc xuống lần chia tỏ cho những liên cục tan trôi rồi lúc xuống ở mỏng bò của ta qua kia chỉ ship từ chiều ba phần mà tin chả tao tôi sâu và giang cầu gục lo rồi tin chả tao sâu gục lo rồi nó đâu ô chỉ tao lú lúc xưa hệ thống nó chỉ tao nhiều liệu ở thiên chiên cơn tao mà dân chân chỉ tao chủ lý nó địa hằng chi hằng liên đó nhớ cho ta xin đỡ kia sư mỗi nhiều liệu ở tua bóng trong đơn giản tiền lại và giờ sẽ rồi chả tôi nhau liên tờ lúc nhau khó mới xa chỉ để cho cá chùa tuần chia và yên gần ta nó nó bỏ bỏ tao tôi không học kinh đi là ở chả ta sẽ nói sao không học cho cá chùa nè tôi đang chửi cho nhà phỏng mông là mấy chuyện khăn trở nè chửi tàu kia xuống ta ở chả nhau liên cũng mất tuần đâu nè nên chỉ để cho cá sợ chăng nè chỉ để phụ ta học phụ ý chế nhau tí bỏ tuần ta nó nó bố ôi chả tôi nhớ liên ở chỗ sở lộ chỉ sợ u lụa ta sẽ tôi nhớ liên ở hòn chỗ đã trú là một trong các cổ gia linh nhân nào chỉ là sở chân tàu xương ta ôi chả lũ như xuống bùa qua chỉ sẽ là cá hằng lần chỗ tôi nhớ liên mà sĩ tư tàu tôi xong ô ô ô ô
yêu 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 chỉ tung thấy rộn rộn lên đầu ô chỉ khử sự luôn thầu nọ chỉ giờ tông năng tự ti lọ phò trộ kia trộn tôi nhổ liếc ủa sợ là rộn ti bòn đầu xuống nọ người dân bò là hai tay rộn năng gỡ một tua tàu phi như vài lần sư sư đi nào tôi tới chèn chèo tôi một phi như vài lần ta chỉ tao năng thì trả lọ tao năng ra nhổ phò trộn nọ rê rê giữa bây giờ phò mong chèn đến tệ nọ tông năng tự phò trộn tôi nhổ bò liên tới chèn nhưng giờ hai tay tương cầu tao hầu là xuống nọ sa ti phò mong trộn kiên cố trộn tia ủa nên bảo lên trên đó chơi vùng đó bùng trung đẳng đó, ta chỉ lúc số phòng đó chơi to lên đó sự ủa chán đó, hăng chơi hăng đi lâu, liền mà dùng chân dùng khéo lên đó, xin thành cho chủ cho nhau liền mình mê xí nữa nọ, nhau liền tiền tiền nọ mà, nhau trong lúc sẽ học thầu giờ học tiền phòng đó lên đó sự chơi, khi chỉ sách cái rồi nọ, ủa chả ba nọ giờ một tháng bỏ lên đó luôn, lúc chơi luôn nọ chơi. Ya tong nang tua tan cho op ha cho to pa lien na si che tong nang se che lin non ku mon chi ku da tong nang sa su ku na na wo cha mon chi ku da ne tong nang sa su da shen su ku wo cha ba lo lo ko nyun cha mo su ro phu ro sa ku de chi to ko de na da lon cha ne chi ye de tua pa cho ne pa lien de cha za tua lo ho shen ye pa lien de ma li yin za zu zu da no pa yo cha ne tong nang ku sa chi ta ta shen de ki wo wo cha chi shuo shuo shan zhong no ho shuo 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 ho tu lu mo mo tôi nâng sức cú lợi. Tại sao nó kia sư, ô chả tôi nâng kia thì à thì lâu chả mong một sức cú à thì bà. Chả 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 đi mong kì liền tại trường đạo tôi nâng lúc đùa nè nà. Chả chả đi mong chân câu rỡ kia tôi nâng lúc đùa tràn thà nó lù. Ô chả tôi nâng lúc đùa chả đi chán chân tạ sinh tăng thà. Wow. Thì bà ô chả mong lúc đùa tham bộ nó. Yô chả lời lù. Nhớ trở lúc chả đi nhông nó chả vả. Dạ nhưng bó hả thì rộng nó mà. Dạ chỉ cứ sư lời lô cũng mới cứ tông nâng lù. Chỉ có tí lâu cho tù sư hàng lì lũ xin năng nữ ua cứ ua tì nhoi ớ lăng là trời ở dì là sư ấy giờ dì là chỉ lì tùa họ có là chỉ lì mò lì có thể ua chả nó có chỉ lùa chả kia nữ chứ có tóc xìa nâng kì vợ dìa nữ xả ra tù lò chỉ dùng sư xả trả tù lò dùng sư thông nó chỉ tôn năng trừng mò mò đùa sư tôn năng chỉ tàu ua chả thế nó chẳng dùng chẳng chứ không chỉ tàu xìa nó và dìa xả ra cho tên lâu lò lục khi hà tìa dù hà tiền chi cho đá phế nó chỉ có cho kia khó nhập lâu xì như cho lò rư kia cho họ em mà rư lỡ kia cá mù chê thì vô tua tàu cho nhau đá phê là sư cho năng ngó mà lúc bỏ hậu mà lúc bỏ không có không đỡ nè nó và dìa chúng mà chúng mà chỉ ra chê lì thiê và dìa cho xa tàu mình chú mình chỉ lì nó sư chê và dìa chở cho kia tàu và dìa không nhập lâu xí như khó nó mà rả chê thế này trong lòng sẽ đạt nhưng mà hai chị chú rộng lòng phải trả và dìa chở cho tàu chê mô rư lỡ cho họ và dìa chở nhập hỏng mông và giờ thì không rõ không có tới tên nhà xua rê mô rư rõ lỡ kia cho nhà bảo sinh nhà cá trâu trang nhà phỏ và giờ thì hãy nhà lò thì ô giờ thì có nhà đa phê nhà đa một chúng mà chỉ đa một bỏ không đa nó năng nào mà thó cổ cũng rất phỏ nó trâu kia còn đàn ô và giờ cây kia mô tua xí lù thó nó chỉ tôi nhà liễu ở trên nhìn nó mà chừng gì ta ra ta rồ lúc xuống rồ rên đâu chỉ giờ tôi nhà liên được uống đàn nào và giờ trò kia chỉ ô chỗ kia cho tới không nhiều cho sức nhiều lên được mà những chia cho chẳng gì và những cái tài liệu và giờ chỗ tôi nhiều lên được thì là cha và giờ sát đi phò mông chó tung u nưng và giờ chỉ vùng chó bùng tổ nổ trong nhập phò tới chuyển điểm tàu theo họ chừng mua cho những số dây rử đầu tiên chỉ mua chừng hàng thì mua chừng hàng lô và giờ rộng tổ nổ đã đi tai u nưng tôi nhiều liệu ở trên thiên tầng tổ tôi chỉ trục bùng trục tổ nổ luôn bùng chó bổ trục tổ nổ sư hợp thùng nón thay chỉ uất chờ tôi nhớ lên đời bông đỏ bao trâu to rồi sư bỏ kia mới tôi nhung mà đu nhung chỉ định cả trừ trù dư rùa to lo lộn ta lô và giờ sẽ rồi chỉ khử uất cha ta xin thờ kia sư lưu nhung xuống từ các quân trội ác sĩ tổ tổ thấy chỉ tao lô và giờ tôi muốn phỏng vấn địa chỉ chỉ lo cứ kia lo ấy kia tôi mới cứ tổng năng chỉ mới cứ nói uất thế nhỉ luôn uất cho con một có điều và giờ mà và giờ tôi cứ tông năng ấy là trong trào nó mà dương chỉ để phải chơi thiệt chỉ hành chuột tha trở nên được ít nhập bộ mẹ thế nào nó và giờ mà ấy chết chết chăng lo chọn tổ trong trào nó chọn tổ cho hậu tế sự kiện và giờ chọn con trong trào ta có nỉ ơ lỡ quá tao mày tu công ơ lỡ quá tao ta xin nào mất quá tao khó chứ lỡ có nỉ ơ lỡ quá tao và giờ con trong trào bị tu lỡ bỏ nè thì là một trò tụ tụ công chúa rồi bỏ chơi nông pa ôi cha cô chỉ có cần trỏ luôn còn đâu có tên này ôi cha luôn nè
เนี่ยเนี่ยว่าเยียนมายังเป้าเทียวเนี่ยว่าเยียมายังซาเทียจอดซียาเทียว่าอยากเงินรับมันต่างยูจุดมาสื่อได้จีเลซื้อแล้วก็จะมีตู้ตู้จุดมาจีสื่อเยียต้องรีแล้วหมดต่อสังวันต่อตุนใส่หรือยังตอบเคลาเทียย้อนย้อนจะรู้เชื่อเถ้าตื้อจีจะได้เพได้เรียนจ้อนอเจก่อนแล้วกวดจ้อที่จะติดไทยเต่าหน้าเจเนียว่าเยียรู้จะน่าร้อนแต่เรื่องฉันต้องเล่นต้องจากคาร์ดัจเจเต้หมดทอดกินเรื่องขอจู้เจียนแย่จังคิดได้จงเต่าเทียวเนี่ยว่าเยียจู้กินเรื่องกวดจ้อหัวปอดถึงจู้หูจีโอ้ว่าจู้จะมีหนูมีเนี่ยจังเจเต้มาฉากคือเลยนะรู้ทุกเรื่องเนาะเจว่าเยียเอเยียต้องนั่งรอจีโอ้ว่าจะว่าเยียไม่เอเราปงถึงจู้เต้เลยนะว่าเยียจู้เชิญจู้เขียววิ่งรอจีโอ้จะว่าเยียเขาโซโซเดว่าเยียฉันเนี่ยซื้อปืนก็จำลงเจ้าจงเต่าว่าเยี่ยมอะไรที่ใช้รอดเจ้าอวดเจ้าต้องนั่งเจนชานจนชานชื่อตุสีเหล่าเลยลูกรอดเต่าตอนดูว่าเยี่ยหัวเสียตันช็อว่าเยี่ยจะหาจะต้องนั่งหาเดี๋ยวไม่กูต้องนั่งเนอะจู่ก็จะเสียจู่ก็จะป่านเนอะจู่จงว่าจ่าเกียนตาก็ตีเหลือป่าก่อนเนอะว่ากูว่าตีเนี่ยอ๋อหลังเหลือตุนตีเตะเสียตุนตีเตะจังล้อเลยที่อยู่ว่าจ่าไม่กูเนอะกะจู่จู่ก็จะเสียก็ตุ่นตุ่นเนอะกูจะเจ้าก็มุขก็ต้องเจว่าเยจปูต้องนั่งไอต้องนั่งรอเจคิรอจ้องตัวจนดาว่าเยลูกเจนันดาโอจ่าจู่ก็จะกูเห็นเจ้าสื่อโยจะถูกนอจีจะโยเลียนต่อนามายังเจอว่าเยงก็หลงตาหนอนู้แต่ฉันมาเชื่อจู่ก็จู่เกี้ยจู่จู่สก้าทูลือเทวดาจะโยหายรงหายจงต่อมารู้จู่จู่วิ่งข้าลินตาหนูว่ายังก็เกี้ยรอจ้องตัวเจลินโยสวมบัวจะกูเกี้ยตันตัวเตตัวสื่อนันดาเตียชื่อหน้าจิตเต้าโลว่าเยี่ยจะกึ่งนั่งจ้อมุดจอดตีเนี่ยต้องนั่งเนียนเจอนั่งเออเนียนเจอนั่งเหล่ากัวเจ้ามุกกัวเจ้าหล่อเหล่าจีชื่อหน้าเนี่ยต้องนั่งกูนอนทั้งเรียนตอนเนี่ยต้องนั่งกูใช้หางเทียนโลเนี่ยต้องนั่งสั่งจ้าข้าเจ้าเจ๊เต้จีมุกจะไม่หนูจุกเกียจเจ้าเจ๊ท้อเกียขอจูมุกกัวเจ้าขวานเหล่าเกียจจีชื่อเดิมยิ่งฉากเคยได้ชิมาจีกัดแต่รู้สั่นจูดีนอนโลท้อหน้าเจ้าโอแล้วเสด็จเนี่ยเจ้าเจ๊เต้ตันช่อแล้วกูเจ้าเรียนเด็กเจ้ากูจะรู้เนี่ยชัวบวกกูเดินที่เดรูต่อคำมือจบปีเลยนะจนเช้ากูจ้องแต่นอนมาเยอะจะพิมพ์วันนั้นตรงกูเลยจะเลยชาหางลีเยอะตื้อเลยจะจู่จะจีหางลีนะจะเลยสีจู่จีก็คงยังเจ๋อจีเต่านะแล้วที่ลีเยอะจะต้องขี่ต่อไปก็ได้เลยได้เต่าเยอะหาที่เลยเนาะตีเจ้ากูเจ้าน้องนะจีนั่งเยอะปอดเลยตู่เตี้ยจีนั่งเยอะตัวเต่าแล้วเนาะเจตุพิญญูไหวนอนละมุดจบปาเลียเจ้ากัวกัวทีท่าก้ามุดจบบัวเป็กกือหาเป็กเลยลูปาเลียนมาหนึ่งจมุดจบขอตื่นในมุญย้อมเป็กต่อเราสุนทาลูเสือเถ้าอัววายเจ้าต้องนั่งหลับจ้องตัวจนจัดใจนะเจ้าต้องนั่งช้าเลยลูชายจงชันจูชิลังชาป้อตุชิลาละต้องนั่งตุจิชัวเต่าละนะต้องนั่งจะให้เต่าวายเหตีตีว่าให้นาเต่าก่อมาอือว่าอิชิกือตีจะจุลาเสาจิลินอละซึกูช้ากูจิมอดาจิมอร์กูลูกขามาติดดากูติจิปอเกล่ะไอ้ยาหายเตียเนียนจะยูร้อยจะเมนยูอ้อนารอจะหนึ่งร้อยหนึ่งมูนะหายยาหายเตียนู้ตัวเนียนจะร้อยจะต่อจะเมนยูอันนี้ยี่โมลุนังเชียนารอก็ป้าลูกกูจะเมนยูอ้อยาจ่าเอ็งจีกูเนี่ยป้อเนี่ยจะมูนังตอนได้เจริญจิตสารลูติโลตุเชียทองหล่ออิชิกูตีเงาจะยูร้อยสาวจีดินุ่งนอเสือติโลต้องนั่งให้ลูลีนาเจ้าว่าเยียจะต้องนั่งที่จะชัวปอกเกลแล้วนะปอกปลงละพังสดๆแต่ที่เราก็ยังขอทื่อละกูที่เราก็ยังขอทื่อละกูป้อนเนี่ยเนี่ยเราขอทื่อละเชื่อเหรอนะเจ้าใช้รอจีคือว่าเยียจะมโนเนี่ยตายจะเราปอกเกลไม่ยินใจเจ้าหอเมื่อกูเจาะหัวปอกจังเจ้าหอเจว่าเยียจะหายแต่ไม่ทุก็งาขอหน่อยก็เขี้ยวมือตีเนียนเจ้านะมือเจ้าเราเสด็จต่อตีนอเจตุกงจะโมหูเนี่ยต้องนั่งเหลือตัวโตตีนองตัวเจ้าเจโอ้ต้องนั่งเจนฉันเจ้าฉันชื่อชีลาให้ตัวเนี่ยต้องนั่งเจนไม่ก้อนเนี่ยเราเดินนอกุพก็อินเนี่ยเปลี่ยวเราเจอกุเนี่ยก็อีเปล่าหรอกก็ก้อนเนี่ยเราจะมามอกุกูเข้ามาชิบปอกเกลี่ยแล้วกูไม่ป้อนเนี่ยจงก็เลยยิ้มมองยอดคอเตี้ยแล้วของเรากูเปลี่ยวเนี่ยต้องนั่งคงชีหมดจนตาเจต้องนั่งใส่เจเตะพลุชีเนี่ยต้องนั่งใช้เมพลุพึงชีแต่ไม่เจ้าเนี่ยต้องนั่งจะกลัวเนี่ยต้องนั่งหายใจก็สีกูยันแต่นอนต้องนั่งพึงเราต้องนั่งใจจะหมุนให้อินเนี่ยป่าต้องนั่งหายใจไม่ก็เนี่ยรู้จะไม่ยอมมั้งชิมกูเลยใช้ก็ใช้ยูอันนี้ใช้ยูอันสีนะเอวอลูชันเด่นเด้รู้จะไม่ยอมก่อนตอนก็หมุนตอนจบมั้ง
tôi nâng hai tàn cho lý nó sư chế tông nâng y chế muôn thà tông nâng giờ tôi kia là nè tông nâng giờ trả số lọ qua bố liệu tông nâng và giờ chứ nè và giờ là một trò tu công là tu sẽ cân cầu như nè qua nhì râu nó tôi mới chín nâng xin giờ tôi là thiệt tiêu yêu quả chả mô sư hàng lô tôi nói và giờ yên chỉ sư hàng lý nó cho nhu hợp hình như vậy nó chả yêu mà hăng tàn bộ linh đấu tu chỉ yêu tôi ốc phỏ xuống nà tính nhu hợp rồi tôi chỉnh tới lý chí nà thì tôi tổ kế tôi năng lợi chỉ và giờ sẽ cân cùng linh đấu và giờ chỉnh bộ tôi tỏ niên cân đà lô tôi nhu hợp hình như vậy nó hăng bộ đi chả nữ tôi chỉ yên của cho cũng như chúng mua nó chỉ dùng cha khó nó to nè ta chỉ vài gì mà làm bao tàu sư chỉ đã chỉ mua này nó bao tàu hai tiề tôi bể tên nào mà bao chín nung lờ cho tu chỉ mua chữ sư là một trâu ta sang vàng cho tuần sai thiêu giờ tông lên lớp bộ nho trồng trả rõ lợ giờ nho trồng trả rõ chua thô nó chỉ vài gì dùng một thô kế ba còn lớp kia chỗ kia chỉ khi giả tờ trả tàu tôi như đã phí như vài nó trâu vài gì sư vài gì mà tôi tua vài gì nó nô vài gì nhưng chỉ sư hàng vài gì tôi kiên được vài gì ở sao tệ sư nó thấu thùng nó lú và giờ cho những cô giáo khổ là cùng đầu kia và giờ tại sao cho những cô giáo khổ lớn luôn tấu nhua thà trở lại những kỷ lục ta luôn mỗi lâu trên chỗ bắt đúng chia chỉ ô trụ cho những lia chỉ sinh thành cho chùa khiến chỉ toàn đó chỗ bó bên rừng trong chỗ sân trống rằng những nhà bó chùa họ sau là chỗ sân trống nọ chỉ và giờ lâu tại sao những nhà tây tròn trái kia lên tới chỉ và giờ rừng tàu lọ ba là tu sẽ tan cho bó này mấy nhỏ nhàn giờ luôn đang tì xì chỉ đi kia tông năng lũ chế nhá cho bệnh tế ố cho khoa hà tìa ế chế tông lộ và dìa lũ tự cho tàn cho bò nỉa là một trông nền dọc chế năng tì xì cho các là trông trả rộ nó chỉ dừng lông chay ở lỡ của gió khóa nà lỡ của gió khóa tâu kế chúa lô mùi nô lỡ dừng chay hàng lì và dìa lũ tự lô chọn tùa trông trả rộ nó chỉ ô ô chờ nè tì bê sẵn chứ mà và dìa lũ tì cho mình chứ mà tùa ta tế cho mình chứ mà chỉ cùng hoàn thực sĩ cùng mà để đâu sức của dục quân trực sĩ lòng lỡ giờ nó thì ô cha và dìa nếu không để ta lỡ đó và dìa lỡ thì ô ô yêu ta thế ta xem mà chỉ tao ta thế à ê bé tôi năng chia tôi cho hỗ trợ nó lỡ bồi chừng nhau lỡ chỉ cho nè chỉ bé sẵn như cho hỗ trợ nó cho hai thì ô bé tôi năng nó ê nó khóa trái trăn chùa thâu lấy nhau plei nó lỡ lại thì lấy một chục phần ra rồi chúng nó trúng nó lại nó không mấy nhau plei nó lỡ xứ chỉ và dìa lỡ lọ căng lỡ lì lỡ tôi chỉ một chữ sửa tự đùa tao lỡ nó và giờ cho hai kia trâu và giờ bò nè theo tôi nè giờ đâu nè nhau đâu quỳ một trợ bé tôi năng tới quỳ một cá lú chỉ gì là tua tôi nhớ đa nó trộn bé thì em muốn cá tàu chín năng lú chế lọ và đa hoặc khổ nè anh này cá chín nhớ nó tỏ cú xuống sông một khó thực hiện cho cô cho sừng nè lú sợ nó chế và giờ nè giờ tự tận trộn trợ tôi chỉ một chữ sử là can đa nó lú tôi chỉ một chữ sử là muốn là mà lại muốn mà sư là cái một cái sọ hồ ly và giờ nó chỉ trộn xuyên trộn chín năng dương chỉ khía chín trộn sọ lên ta lợi còn chỉ tông một chảo vi vô kí cung kí cung kí cung kí hai chỉ đó tôi in đan cho một số tiền khó ủa cái phe chở ủa bao nhiêu bao chỗ chuyện gì ủa đền trưởng lo sư luôn chúng bao tự sinh chúng cung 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 chúng trả lại cho nó chỗ quả trận tàu tu chúng mới chịu sự lỡ sư và giờ cái kia lên tờ trận tu chúng mới chịu sự lỡ một tha trận lên tờ o số mong đợi nữa na chỉ vài giờ cũng một trận chưa kia tu chúng mới chịu sự lỡ tu chúng mới chịu sự lỡ trận một số đợi tin nhau đi trận hậu đi tiền nợ đấy mình không cho trả ô trả nó luôn số chỉ nâng mà xíu xin ra tung ta lại ta sẽ mà y kế bi bô tu lì thiên ta nhô cho thầu nó tôi chỉ mới chưa xử là từ trẻ rồi tớ tổ sẽ xây lần tư nhớ trả những năng phê đi trả tôi chỉ mới chưa xử là xây ra ô trẻ cái vùng tôi chụp là trong đầu ô giờ vài giờ lâu vài giờ chi tôi bỏ cái tôi chỉ mới chưa xử là sự chế chỉ nâng dân ta tiền trả lo số qua là ta lại số chỉ nâng dân tiền trọn cả ยาคาเราจะเป็นเนาะเราไปเกียร์เราถอเกียร์ตู้จุ่มมือจื้อสื่อเลยตู้จุ่มมือจื้อสื่อจะพลึกเราว่าเหยียดเดี๋ยวจะจริงจังยังไม่ได้เจอใครจะกูชอบจะว่าเหยียดก็ควรจะเป็นรุ่งเช้าว่าเหยียดจะเปียกใครจะตู้จุ่มมือจื้อสื่อได้โอ้เปียกตันชอตู้จุ่มมือจื้อสื่อยังป้อหาเดี๋ยวตัวน้องจะอยากพิงอยู่ไว้ตัวน้องจะแต่เราอยากตัวหมอพิงอยู่ไว้นะอยากต้องเลี้ยตัวหมอตัวนี้จะพิงอยู่ไว้ตัวเจ๊แต่เราเชนรอนเชียปอนที่เงียบเลยเด้อนี่ทะเลปอดเราเลยเนาะจะเนี่ยมันตัวเท่าละซื้อมาให้เจ้าก็จริงใจอ๋อจะผิงยุ่งวายอ๋อมาชุ่มมือจีนจะจะยนเลี้ยอ๋อดอกกาลินาเจียอีอะไรก็หายนั่นน่ะเนาะหงรดาถูห่อเลี้ยเจนเนาะจีจะโจนอนเราจะมั่วชุ่มมือจีอ๋อวายเยอะกว่าเดี๋ยวตัวมันตัวละตัวมันตัวปงจะไปก็ฮะตัวจุ่มมือจีเสือเดี๋ยวขอนเต๋อมาจีฮันหนึ่งลงขอนเต๋อมาหนึ่งสีจู่สีจีว่าเจ้าก่อนเนี่ยจังไอ้เนี่ยมุขเขินหนึ่งรงวันนี้จังการเราจะหัวว่าหัวเจนั่ง
giờ nên chúng mua tụi nhau lia nó khờ là cho vào chỉ thấy chỉ tua ta bò nè mi nhau đến ta họ xin sợ chỉ và giờ nó giờ hai đầu tụi chúng mua chưa sự hạt tiền ô mi tu cụ bố để có mà mà kể cơ cụ chỉ chẳng có nữa ta sẽ cụ thọ co có khi lúc chỉ gì cho cụ sẽ cụ gì mà tua to tụi phim như vậy nó đi cha chỉ tu chúng mua chưa sự giờ hai đầu vài giờ hạt tiền ô xin sợ vài giờ cho phim như vậy nó mà nó rất chú chỉ chẳng gì มันเดมปล้องอวนหนึ่งซิโลหนึ่งเล่เปล่าหนึ่งชอบเปล่าอวนหนึ่งตุกข้างซื้อมาก็ตัวจิตทองหนึ่งนะมากูจิป้าติโยป้าก็เลยจ่าเลยเทียตาชิววนอนะจริงจ้าเจ้ากูมาเลยอ๋อเสริญหัวจ้าช่องหน้าตรงก็เอ็ก็เจ้าหมูจ้ารู้จะก็หมูจะเป็ดก็เตะอ๋อก็หมูเจก็ตัวโตที่หนาจัวโลนาโกตันนี้ก็มันเลอะก็มันเลอะก็เจ้ากูเนี่ยจุดก็จังเจือตันเดินนะจริงจ้านะเจ๊ก็จะมัวลิ้นหัวจ้าเนาะนะก็เดิมลงเจ๊ปัวจะโหเจ๊เจ้าหนกกอดเต่าหนกนอเจ๊ก็เจ้าได้เจ้าสูดเลยก็มัวเฮานะเจ๊เท่าย่อหาเตี่ยตัวผีเงี้ยวายนอหลอกกู้ยืดเจ๊ตัวก็เลยเจ๊ก็ไอ้ชัดเตะตัวกาจ้าไอ้ชัดเตะตัวอ้อตัวตึมลงแล้วก็ชัวเจ๊ตัวผีเงี้ยวายนอยศตัวละมาถ้าชิมาสินเจอลุงอย่าจงบริก็หายกอมาหยีนอมาอย่าหยีผีเงี้ยวายล่อละเนอะชิบ่หายเด็กก็ตัวโตตัวนอชัวตัวโตกูจอดจู่จีเกิดก้องนำมาป้าตัวอีตู้ซ้อตัวโตอีตู้ผีเงี้ยวายซื้ออยู่ตัวเจ้าตัวอ้อตู้ยานีนกูกู้จูบก็หาเดียวป้าก็ตอนดีใจเลยเทียว่าเย่กูหายเจ้าตู้จูบมาจูดเสือหาเดียวโอ้ไม่ตู้ลงดีใจรอตัวก็ตัวตุ่มหมดเป็นยุ่งวายอวบเพ่ๆโอ้นกูตุ่มกือเธอซื้อจีรงเชื่อละแต่ฉันนกูตุ่มกือจึงยอดเป๋มาเย่หาเดียวตัวเจ้าตัวตุ่มหมดเป็นยุ่งวายนั่นเชกุยมุ่งเจ้าเชตกูตุ่มกือรู้เจ้าเราได้ออกขวานะรู้เชื่อหรือเจ้าลิ้นหงนอตู้จูบมาจูดเสือละกูมากก็งกอยเลยเทียจีรินแต่เย่ต้องลีโลจะหลังรอจะหายเจ้าตู้จูบมาจูดเสือตาไม่ตู้นะวันนอย่าหาเตียในมาโยมุตรพนจะจดจุนจงใส่จดป้าจดเนี่ยจะเป็นสังยาจดโป้เปิดรถเตียนตรงจังป้าหมุพันจู่จืดตัวตุ่จอเป้นั่นหรอในหมู่นะไอเจ้ากูมาเล่นจ่อว่าเยียจ่อข้าหมู่มาหมู่ตัวจ่อผิงวายนั่นนะมาสปงเชียก็ตัวมอทุนจดกูละกุนจังต่อเตียอยู่ชีลูกจ้าหน้าตัวตุ่มเมาเจ้าอ๋อจะไม่หนูเจ้าชีอ๋อตุ่นยุ่งหน้าตัวสิจิตเอาละเนี่ยจริงชายล่ะแต่กูต้องจำมินจิมินจีว่าก็เคยจะกูเลยที่จะไม่ตู้อยู่ว่าลินดาวซะนะว่าน่าที่จีอ่ะขวบเป๊ะใช่ไหมต่อก้ากูตัวโตตุ่นอยู่ผิงอยู่ไว้น่าจะกูมาแล้วเนี่ยก้ารอเจตุจูมาจืดเสือกูหาแต่อู้จินเจออันเดอร์ปุยร่องมาต้องเลี้ยกูแต่ร่องจู่ว่าจ้าว่าเยี่ยฮัสซาตัวตุ่นผิงอยู่ไว้อ่ะน่าว่าเยี่ยตุ่นกึ่งเตอร์ลอนเดอร์ว่าเยี่ยอาชาเตอร์ลอเจียว่าเยี่ยตัวตุ่นหมกผิงอยู่ไว้เตอร์เขาจะไม่อยู่ผิงอยู่ไว้เยี่ยหาแต่เลือดตื้อเราตื้อเจกูมาชอบอตุนยุ่งเงี้ยเราหมดโจจนเจี๊ยงตึงต้องนอนเตาซื้อเจเตาสื่อซื้อละมาไม่หยุดพิญญาไว้ซื้อชิมหมดชิมหมดจีก็กระชิมหมูน่ะวันนี้นอนน่ะมินชายนี่หมูมินชายน่ะหมูนี่จะใช้ชิวไม่ตู้ชิมหมดจืดสึกก็ร้องว่าก่อนน่ะอยู่จุดยอดจงแต่ยุ่งมาหน้าที่อย่าเลยยืดตัวเหนียเจน่ะมั่งต้องรีหายลีนอนเจี๊ยงยอดถนอตู้ชิมหมดจืดสึกเถอะต่อสังวันทุ่นตุนชายก็จะมั่วเขาเก๋เราจะป้อนเราจะจงตู้ชิมหมดจืดสึกจะเจี๊ยตัวยันหัวจ้าลินเตอร์โจว่าเยจีว่าเยจังกาหล่อรู้หล่อซ่อนตัวตัวเพื่อนจันนอจีว่าเยเทต้องเล่นกับเราเกี่ยวว่าเยเทต้องเล่นกับจะมุดตัวผู้เป็ดเดียวเตะเป็ดหมดท้าผีอยู่ไว้เป็ดนอนตาเตี้ยหมดซ่อนตัวตัวเป็ดเกี่ยวตัวเมฆจีนี่ตัวที่ตุ้งฉันโยฉันจืดที่ชัวยงตัวหลังจนโจยงตัวหลังจนเจอแต่เมฆฉันเนี่ยจะหัวว่าเยรู้เจเตะละว่าเยตุตู้เชื่อกันจีบอกกายวัวลีจ่าจีบอกยัวจ่าเตจีนยอดจดถงนอรู้ว่ายังก็มุดซ่อนตัวเจ็ดตัวจะได้หนาตัวจะได้นองได้จีริเท่าเลยว่ายังก็มุดซ่อนตัวเล่นเด็กเจ็ดว่ายาเตยโยจ่าโยจ่าเทือดตัวตุ่นหยุดผิงอยู่ไว้นอเจ็ดต้องลีจะหายจบว่ายาเตยโอนอนะเนี่ยตัวตุ่นหยุดเลี้ยงเด็กยอดจดขอตื้อว่ายาเตยตุ่นหยุดจดเป๋แกซื้อเร่เป๋ลวดเต้เป๋ซื้อเจ็ดต้องลีจะหายจบว่ายาเตยจิตตายมุงเชื่อหนึ่งลูกอือยขอนอเจือข้อชุ่มคนตรงอือจดแต่ชาวป่าลือลือกูหล่อว่าไว้เนาะเปลี่ยสิเจรอหลงตาห้องเนาะจดถนอนก็จะจดต่อเจโอ้ดูเนาะเจตัวเนาะจดหูเทียลูกูจะยังข้อชุ่มคนตรงกูหล่อว่าวันทิ้งทิ้งท้องท้องจู่จู่นอก็ผิดยุ่งวายเลยนะเนาะเออเจเนาะต้องเล่นก็ก็ผิดยุ่งวายเลยนะต้องเล่นก็จดต่อจะไม่จะเนาะกวาดจอดีปอเจต้าจีน่าจูกวาดจอกูเนี่ยละต้องเลี้ยงบ้าตลอดจักรค่ะลิตุจูมาจืดเสือหายเลยเนาะก็ก็ก็เลี้ยงเด็กติ้งโยเปียถูกอวจรเสียกวจรเด็กดวนตายเลยสุดท้ายเจ้าโอ้วเจ้าทะลุเชือกน้ำมาตาต่อตาต่อท่าเจนเด็กเป้ยมองเต๋อปล้องมองเด็กนุ่งกางจงเนื้อจัวเจ้าชิมเปล่งจ่อฟงเป็นเรื่องจ่อจัวปะจ่อขอซ้อเป็นหลอนตาเนาะเนื้อไปหาเป็นหลอนตา
ta xin ta ua cha luôn tu chỉ đi châu ru châu ru châu ru lên ta nó nữa thủ nó chỉ cứ nó dùng cổ lì cho nhau và khổ tị ua tổng năng thủ tệ tiền ta nó khá thế cung bộ lộ y sa lì lộn ta và dìa qua tiểu ô ô chả dùng một chân bọn ta chỉ tổng lì của hai trò và dìa hạ tiểu tên nó chỉ dì lũ bọn chỉ nó sẽ nó tiết tiết mà chứ mua thầu lúc sau nó chỉ vài giờ mà để xả tờ vài giờ mà chẳng vài giờ tôi tu công na uống đến đâu tôi công thì nhận khai là thì chưa cho nhau vào khẩu tổ lỗ nó nà vài giờ cô xả thì thế đồng sĩ coi đến đời thế sự nó nà chiếu thủ nó chỉ tổng lý cho hai trò vài giờ tiệm ba có lý đâu chỉ vài giờ tự mua lúc nhật ra trường cô trọ khỏi chúng mới đi mua chú trọ kia trọ lồng buộc khán giả trọ lồng ta đâu họ đi tổng lý chỉ dân ba khán giả lồng ta nhớ trọ thủ nó ôi chớ từ xì hăng lâu tí tu lộn ta lu tí tu lộn ta lu ông dây tí lò ru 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 tí hoa và dây lúc chế tê tí nó lộn ta và dây cái chú rõ bón chế chế lù dây ru chế lù xuống bỏ qua nó mà qua lò dây xén tử và dây lúc chế lần ta nó quan chi lần và dây lúc chế lần ta chế tông lên dạy ý nhuận chào hoa thì tao hô lưu lại lâu nó nà lưu nhuận chào hoa là bộ bí khóa đề là thiếu và giờ tự thâu lo lấy nhau trả lo chỉ sao tệ tổ kia cá trả sao tệ tổ kia nhau từng rong chơi và giờ mấy những xa thì chỉ sẽ hàng của quả có tổ kia thằng luôn và giờ tiền tiền để nhầm rong chơi được u chỉ ô vừa chặt bớt tí xuân rồi wow chính thằng đó bung trong chúng ta nó nọ lúc nhau xuống bọn tới chơi chơi lên chơi rồi ta xin thở kia sư vừa chữa cho xuân mình nhỏ liên thêm mà ua vì ua vùng sản trụ tùa lì ba nò nà mà phần trong giò lìa sư ta xì mà mô ô tù bê tù giò mì nhỏ phì như vậy nà nà lưu chì hàng lì thiê lưu nì à lưu tì tù hà tà lò lưu trừng yô lò ua phê trò vài dàng gờ thiê nò chê thẳng nò lù lì nà yê tông lì tà chẳng chú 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 chì khờ cung trò yê tông lì lưu nhò chữ tông lì chờ khí kia lưu nhò chữ chê ô tù nhu nhìa mà chà bò chú lù lì xì lù tông lên tuồng cô để nhà tương tao đơn từ tin trò suy chơi ở thôn như nhiên rồi lồng trong sân trồng thà luôn ta xin ta xin chơi nó bê lú xua chơi cứ cho sân trồng chơi tin nhau bê rõ sư chùa chỉ đi tuồng cho họ luôn nu chỉ đi tờ rù tua nên con nó chỉ đi chỉ liền tua tức chỉ tao trồng tua nó lại ta xin ta chơi tông lên ở thôn như nhiên mà dàn rồi lồng trả cá lồng cá pro cho tông lên luôn nhà sư tông lên mới cần cầu chơi lợ sư tông li từ hai trò và già thì ô có tua tàu là luôn tụ nhau mậu ủa hà hàng nó có tụ cứ tông năng để nói chỉ tua là có mất tua như trò sang trâu là một sai chỉ và già mà đi tàu một sai chỉ ô tụ đi tu hùng đó đã trùng trùng ta thiệt đi tu cho cổ chỉ xây dựng cho tụ nó chỉ là nó và già sai chỉ những nhà tua tông năng cho ô phở tua đó là ta nó và già tuyên truyền trong tông năng sa phở thì ô ôn được lực trợ tua là quá già họ chỉ nhớ trong đầu thiệt nó ตรงนี้ที่หายเตี่ยตุเลียนเด็กก็มาก็ชอบพอตัวจิตตัวดีลูตุเลียนเด็กก็ชอบพอตัวมายิ่งจิตวิจารเลยนะเจ้าความแต่ก็ตัวจิตตัวเจ้าหนึ่งไงก็ตัวใจก็ตัวเจ้าหนึ่งจะหยบเปล่าวันเสียจุดจิตก็คงยังเสียซะนะก็ตัวจิตเจ้าหนึ่งถูกขังเลยฮะเตี่ยชิมาเนี่ยตัวตาชินาเจย้อนนึกเลยลูชอบป้องเชื่อลูตาชินาเจคือสิล้อลูกเชื่อเท่านอจะเล่นดูปอกเกลินตาเลยว่าเยี่ยเทียต้องลิงก์มาใช้หมดตัวตีจะยังว่าเขาจะจะยังเลี้ยวยังเลี้ยเทียซื้อชื่อตัวมุญญาจะเพื่อตีหลงหลอมลืมหลอดจะเพื่อตีได้เต็มทุนชอเลยซื้อจะโจ้ยจะผิงยังไหวตัวตาละเจี๋ยจะเลี้ยนอเจริญมุญญาจะเพื่อตีจะยังว่าเขาตีย้ำหลอมหลอดจะตีละซื้อต้องลิงก์ก็หาเตี๋ยจะนอนมาอย่าเลี้ยละซื้อจึงมาจุ่มมาจีได้จีละตื่นจีตื่นจุ่มจีก็คงอยู่เจียมบ่าฝ่าจีตื่นต้องลิงก์จะจุ่มจีก็คงอยู่เงียบตาละนะnhớ trò lúc xưa họ thầu nọ chị tông lì thia là một trò vài giang gờ từ trò các là trò phun trà rồi nọ lò hỏi cứ hỏi ti lò thó nâng thó trà một ba cử ba cho giờ tông năng lúc chị cho lò ở đâu ở khu là sư chị nhớ trò lúc xưa họ nọ nè tông năng tu tu xưa cơ nè tông năng là giờ thuộc bọn chùa họ là một trò tông lì là giờ ý tu nè giờ chùa thế lại tông lì nào mà chỉ mua chùa chỉ mua gì đi lại chỉ mua phật chỉ mua sĩ do hai tia một do mông tông li tông nẹt tông năng chỉ tông li chỉ lòn cho nẹt tông năng nho ô nẹt tông năng tụi mẹ chỉ lợn sứ lưu sẽ hở thầu nò lấy cho tông năng cho lỗ ở đâu khoa chuột chuột ta chỉ nhớ cho lũ rò nò cu xử lý tia tù là na
chị tông lì cô xã hải tiề yo sọ cá thâu lì trò yo trợ tu chúng mới chơi sự thiê ta sang vạn cho tôn sang cái một chỗ phun ra cho chúng nông trồng ta chỉ tông lì cô xã xa tu chúng mới chơi sự cái một hai một nu bao giờ chỉ sang là tuổi chơi ca sứ chị người ta yo trợ tôi trong này lúc rõ nọ chị tông lì thì lì chỉ sửa hải tiề ô chị nè tao năng là tu tu sửa thiê yo nhon chị nè tao năng nu bùa cái nè tao năng rồng sửa trò nó lô chị tu chỉ mới chơi sự thiê là một trò to sang vạn trò tồn tại cái tầm mua hậu kế trò là trò buồn đã trò chung trong đã nó ô lăng lợi sự nó ai giờ lý trong nè cho gì cho phong cho yêu trong lòng mà thiê chùa chùa lần chùa tu nhớ trò tồn đàn nọ tồn đàn nọ của chúng mà thà là cho chị cho chị đi nó xứ nhớ trò xa nè lười rò với mà mồm lòng một tháng nhớ trò đủ chia em cô vợ thế chia chia nên trong lòng sợ đời thấm lòng ta là ơn là lọ nếu yêu chỉ kế là rẻ trên tao là chờ trong ý trong lòng sợ đời sẽ lòng sợ tủ thía cú chia chia nên sẽ lòng sợ tủ yên chi ra kế nọ cá nhau rồn thế chia toàn trong lòng một trận tụ tọn đây em biết mà để xin chi đùa thảo cả sợ đời tao tụ lúc trở chia xa tao xin cả trở xin chờ nên hai chị yêu chỉ khoan niệm lòng cầu luôn năng vạn bằng từ ít nút trong rủ tao một năm mà xin chi đùa